Ko te reo te mauri o te mana Māori, ko te reo te moko o te ao Māori. Ko te reo te tohu e mōhio ai te ao whānui he Māori ahau. Ā, ko te reo anō hoki te tohu e ora ana te iwi Māori i te ao Māori i roto i te ao hurihuri nei. Nō Aotearoa taketake. Ko te reo te tohu e mana ai a Aotearoa i roto i te ao whānui. Nō reira ko tāku ki a tātou katoa, ahatia nōku te reo, atia ko au te kaitiaki i te reo Māori, ehara i te mea nōku nahenahe. Nō ngā iwi katoa o Aotearoa. He reo kōrero i te ao whānui. Nō reira e ngā iwi, kia kaha te kōrero Māori. Āke, āke, āke. E mau tonu ai tō tātou mana hei motu, hei iwi, hei iwi taketake i roto i te ao whānui. Kia kaha te kōrero Māori.